Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadiran Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. InsyaAllah pada hari ini kita dapat lagi meneruskan kuliah tafsir dan tadabbur Al-Quranul Karim, dan kita masih lagi membahaskan surah Al-Mursalat, iaitulah surah yang ke-77 dalam Al-Quranul Karim. Pada kuliah yang lepas, Alhamdulillah, kita dah sampai sehingga ayat 28. So pada hari ini insya-Allah kita sambung bermula ayat 29 dan ayat-ayat seterusnya insya-Allah taala. Baik, saya bacakan dulu beberapa ayat yang insya-Allah kita akan bahaskan pada hari ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين. Sadaqallahul azim. Baik, saya bacakan sehingga ayat 40. Mudah-mudahan kita cukup masa untuk membahaskan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala ni. Baik, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang saya bacakan sebentar tadi ini masih lagi berbicara tentang azab seksa yang akan dihadapi oleh orang-orang yang mendustakan hari kebangkitan semasa mereka hidup dekat dunia. Maka pada ayat 29 ni Allah Taala mengatakan intaliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun. Pergilah kepada azab yang dahulu kamu dustakan. Siapa yang diperintahkan dekat sini? Yuqalu lil kafirina yaumal qiyamah. Ini diucapkan kepada orang-orang kafir pada hari kiamat. Allah Ta'ala akan mengatakan ini kepada orang-orang kafir pada hari kiamat nanti. Ya. Dan ini dikatakan kepada mereka taqri'an, satu bentuk pencelaan, penghinaan kepada mereka. Maka kata para ulama, salah satu bentuk azab di akhirat itu ialah mereka orang-orang yang mendustakan agama Allah Ta'ala ni, termasuklah mendustakan adanya hari kebangkitan. Di sana mereka akan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini diucapkan kepada mereka taqri'an, sebagai bentuk celaan ataupun hinaan kepada mereka. Intaliqu, pergilah kamu kepada azab, siru ila azabi jahannam, pergilah kamu
menuju azab api neraka Jahannam Allah, alladhi kuntum bihi tukadzibuna fid dunya, yang mana dahulu semasa kamu hidup dekat dunia kamu dustakan. Betapa hina dan sakit perasaan seseorang apabila sesuatu yang dia tak percaya, sesuatu yang dia dustakan benar-benar ada di hadapan mata dia, kemudian dia diseksa di situ. Begitulah gambaran mereka-mereka yang kafir, yang ingkar, yang mendustakan akan hari pembalasan. Semasa mereka hidup dekat dunia, mereka mengatakan tidak ada akhirat. Menurut mereka hidup ni hanya hidup dekat dunia ni sahaja. Tetapi Allah Ta'ala mengatakan nanti di akhirat Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan perintahkan mereka untuk pergi menuju azab api neraka Jahannam Allah, sambil dikatakan kepada mereka, inilah yang dahulu kamu dustakan semasa kamu hidup dekat dunia. Wal'iyadzubillah. Ini satu penghinaan yang luar biasa kepada mereka, selain mereka diseksa di dalam api neraka Jahannam Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu. Baik, kita teruskan ayat 30. Pada ayat 30 Allah Ta'ala berfirman, intaliqu ila dhillin dhi thalathi syu'ab, pergilah kamu kepada naungan azab neraka yang bercabang 3. Ya, tadi Allah Ta'ala perintahkan mereka supaya pergi menuju azab Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sekarang ni Allah Ta'ala menjelaskan lagi, intaliqu, ya, pergilah kamu ila dhillin dhi thalathi syu'ab, kepada naungan yang mempunyai 3 cabang. Ya, maksudnya ni wa huwa dukhanun nar, maksudnya ialah asap api neraka Jahannam itu. Jadi dikatakan idza irtafa'a yatasha'abu ila thalathi syu'ab, azab api neraka Jahannam itu apabila dia naik maka dia akan menjadi bercabang 3. Wa dzalika li'azamatihi, dan ini menunjukkan betapa dahsyatnya azab api neraka Jahannam Allah Ta'ala tu. Sebagaimana kita sedia maklum, kalau api dekat dunia ni dia hanya punya satu asap sahaja, tak ada 2, tak ada 3. Tetapi azab api neraka Jahannam itu sampai 3. Wa inna ma kana thalathah, sampai 3 cabang asap api neraka Jahannam itu, li syiddati dhaqtin nar, kerana dahsyatnya azab api neraka Jahannam itu, kerana dahsyatnya kemarahan azab api neraka Jahannam itu terhadap orang-orang yang mendustakannya semasa mereka hidup dekat dunia. Pada ayat ini Allah Ta'ala mengatakan ila dhillin, kepada naungan. Ini bukan bermakna naungan sebagaimana naungan dedaunan pokok-pokok kayu sehingga kan boleh bernaung di bawahnya, bukan itu maksudnya. Ya, jadi laisa huwa dhillan haqiqiyan. Maksud kata dhil secara bahasa berarti naungan pada ayat 30 ni, itu bukan maksudnya naungan yang hakiki sebagaimana naungan dedaunan pokok-pokok ataupun dinding sehingga kan mereka boleh berlindung dekat situ. Ini tidak. Naungan maksudnya dekat sini adalah asap.
api neraka Jahannam itu, sampai 3. Sampai 3 jenis. Jadi kalau dia naik di atas api itu, maka sampai 3 cabang jenis asap tu. Ini tidak berlaku melainkan api itu amat sangat panas, amat sangat marah. Begitulah gambaran azab api neraka Jahannam Allah Subhanahu wa taala. Wal-iyadzu billah, ya. Baik, kemudian Allah Taala mengatakan pada ayat ini, la dhalilin wa la yughni minal lahab, yang tidak dapat dijadikan naungan dan tidak dapat memberikan sebarang lindungan dari julangan api neraka. Ya. Pada ayat 30 tadi Allah Taala menyebutkan intaliqu ila dhillin, pergilah kamu kepada naungan. Kalau diterjemah secara bahasa maksudnya adalah naungan, walaupun makna sesungguhnya tadi adalah asap api neraka Jahannam itu yang bercabang 3. Ya. Maka pada ayat 31 ni Allah Ta'ala mengatakan la dhalili wa la yughni minal lahab. Artinya la yudhillu dhalika dhil minal harri dhalika al-yawm. Naungan yang 3 cabang tadi yang bermakna asap tu, ia tidak dapat memberikan naungan daripada panasnya azab api neraka Jahannam pada hari itu. Selalunya kata zil itu berarti naungan. Kita terlindungi daripada panas matahari ataupun panas yang lain. Tetapi kata zil di neraka itu bukan berarti naungan yang akan menyebabkan mereka selamat daripada panas api neraka Jahannam, daripada seksa di dalam api neraka Jahannam. Tidak. Ya. Maka Allah Ta'ala menegaskan pada ayat 31 la dhalilin, ya, tidak dapat dijadikan naungan, walaupun dibahasakan Allah Ta'ala dengan zil tadi pada ayat 30 secara bahasa naungan, tetapi la dhalil ini tak ada naungan. Wala yughni minal lahab, dan tidak dapat memberikan sebarang perlindungan dari julangan api neraka Jahannam itu. Tak dapat menolak daripada panasnya jilatan julangan api neraka Jahannam Allah Subhanahu wa taala tu. Wal-iyadzu billah, ya. So ini satu perkara yang amat menggerunkan seandainya kita merenungkan betul-betul bagaimana azab api neraka Jahannam Allah Subhanahu wa taala tu. Maka kita dalam hidup ni jangan pernah mendustakan akan hari akhirat. Jangan pernah mendustakan adanya azab seksa Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada suatu hari nanti Allah Taala akan mengembalikan, akan menunjukkan, bahkan akan memasukkan orang-orang yang mendustakan itu ke dalam azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Wal-iyadzu billah. Baik, kita teruskan ayat 32. Pada ayat 32 Allah Taala berfirman, innaha tarmi bi syararin kal qasr. Sesungguhnya neraka itu melemparkan bunga api yang besarnya seperti bangunan besar, al-qasr, seperti istana yang sangat besar, ya. So pada ayat ni Allah Taala menjelaskan lagi betapa dahsyatnya azab api neraka Jahannam tu. Tadi Allah Taala sebut azab api neraka Jahannam tu mempunyai 3 cabang asap, ya. Ada 3 jenis asap dia yang dihasilkan api neraka Jahannam tu. Sekarang ni Allah Ta'ala mengatakan lagi, innaha, sesungguhnya dia api neraka Jahannam itu, tarmi, melemparkan, ya, minan nar, daripada api neraka itu, bisyararin azimin, bunga api yang sangat besar, ya. Jadi keluar, terlempar daripada neraka Jahannam itu ke atas bunga api yang sangat besar, sampai Allah Ta'ala bahasakan kal qasr, seperti satu binaan yang sangat kuat,
atau seperti satu binaan bangunan yang sangat besar. Kenapa? Apa persamaan dia? Al-qasr ni selalunya bangunan itu besar dan tinggi. Maka bunga api yang dilemparkan oleh azab api neraka Jahannam itu, satu api ni amat besar, kemudian dilemparkan sangat tinggi. Dan thumma tasqutu ala ra'sil kafir, selepas itu jatuhlah menimpa kepala orang kafir. Waliyadzubillah. Kita tak boleh bayangkan ya, macam mana sakitnya azab seksa Allah Subhanahu wa taala pada ketika itu ya. Jadi tarfa'u syararatun nar fil hawa, bunga api dari api neraka Jahannam itu terlempar jauh tinggi ke atas. Summa tasqutu ala ra'sil kafir, kemudian ia jatuh menimpa kepala orang-orang kafir ya. Maka sudah tentu akan hancur ya, sudah tentu akan hancur. Cuma di dalam api neraka tidak mati. Seandainya dekat dunia dah mati dah tu, tetapi di dalam api neraka Allah tidak mati ya. Maka di dalam api neraka itu la yamutu fiha wa la yahya, tidak mati dan tidak hidup. Nak kata mati tak mati, nak kata hidup juga tak boleh dikatakan hidup. So mereka berada dalam seksa yang amat menyakitkan, bukan sehari dua, tetapi dalam masa yang sangat-sangat panjang ya, sangat-sangat panjang. Kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun, satu hari dekat akhirat kata Allah Ta'ala itu seumpama 1000 tahun dekat dunia. Seandainya seseorang diazab di akhirat satu hari sahaja, itu penyamai dengan 1000 tahun dekat dunia. Kalau 2 hari dah macam 2000 tahun dekat dunia. Kita melalui dugaan hidup setahun 2 tahun dekat dunia ni pun kita rasa macam dah berat sangat dah. Apatah lagi kalau 1000 tahun, tentu kita tak akan mampu. Dan usia kita pun tak akan sampai 1000 tahun. Tetapi perbandingan di akhirat kata Allah, kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun, ia seperti 1000 tahun ya di dunia. Satu hari di sana seperti 1000 tahun di dunia. Maka kalau beginilah azab yang akan ditimpakan, sungguh tidak ada sesiapa yang sanggup. Innaha tarmi bi syararin kal qasr ya, azab api neraka Jahannam itu melemparkan bunga api yang begitu besar dan tinggi ke atas. Summa tasqutu ala ra'sil kafir, kemudian jatuh menimpa kepala orang kafir ya. Jangankan bunga api sebesar ini, batu sahaja dilemparkan ke atas kemudian jatuh mengenai kepala manusia, saya ingat paling kurang manusia ni akan pengsan dan boleh juga dia akan mati. Itu batu yang kecil ya, batu mungkin sebesar tangan kita macam ni ya. Saya ingat paling ringan pengsan. Kita baling batu ke atas tinggi, jatuh menimpa kepala seseorang, saya ingat paling ringan dia pengsan. Lebih teruk dia boleh mati ya. Baru batu sebesar tangan kita ni Allah Ta'ala kata kal qasr, besar dia seperti bangunan besar, seperti istana yang begitu besar dan tinggi, lalu akan jatuh menimpa orang-orang kafir. Waliyadzubillah. Kalau kita bayangkan tu, mesti kita tak akan sanggup dengan azab Allah Subhanahu wa taala tu. Kemudian Allah Ta'ala menyatakan lagi, ka'annahu jimalatun sufr, banyaknya warnanya bunga api itu seolah-olah rombongan unta kuning ya.
Kata para ulama tafsir ketika mana menjelaskan ini adalah Allah Ta'ala mengumpamakan bagaimana gambaran warna bunga api yang dilemparkan ke atas tadi. Ya, ka'anna syarara jahannama al-mutatayir minha iblu saud yamilu launuha ila sufrah. Ya, jadi warna dia itu, ya, warna bunga api yang terbang, yang dilemparkan ke atas itu seperti unta hitam yang cenderung kulitnya kepada kuning. Bunga api itu seolah-olah rombongan unta kuning. Maksudnya bukan semata-mata unta kuning. Ini unta yang warna hitam, kemudian warna itu berubah cenderung mengarah kepada kuning. Macam itulah gambaran warna bunga api ini. Ya, maka dikatakan wahada yadullu ala anna an-nar muzlimah. Ini menunjukkan bahawa api neraka Jahannam itu dia hitam. Ya, lahabuha wa jamruha wa syararuha. Api dia, ya, bara api dia, termasuk juga bunga api yang dihasilkan dihasilkan neraka Jahannam itu warna hitam. Ya, wa annaha sauda. Warna hitam, dan itu merupakan warna yang dibenci, ya, warna yang sangat buruk. Ya. Maka saat dilemparkan ke atas, dia cenderung mengarah kepada kuning, hitam ke kuning-kuningan. Macam itulah gambaran warna bunga api yang dilemparkan oleh azab api neraka Jahannam Allah Ta'ala tu. Ini menunjukkan betapa marah dan dahsyatnya azab api neraka Jahannam Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sehingga akan dia melemparkan bunga api yang begitu besar dan tinggi, ya, kemudian menimpa orang-orang kafir ataupun orang-orang yang banyak dosa yang berada di dalam neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Waliyadzubillah. Baik, kemudian Allah Ta'ala berfirman, wailun yawma'idhin lil mukadzibin. Kecelakaan besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan keadaan yang demikian. Ya, ini menjadi satu kecelakaan besar bagi mereka pada hari itu, kerana semasa mereka hidup dekat dunia, mereka mendustakan ini semua, tidak percaya ada azab api neraka, tidak percaya akan ada hisab dan lain sebagainya. Baik, kita teruskan ayat 35. Hadza yaumu la yantiqun. Inilah hari mereka tidak dapat berkata-kata. Ya. Kerana masing-masing terpinga-pinga ketakutan. Pada hari itu, hari di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan mereka masuk ke dalam api neraka Jahannam. Dan api neraka Jahannam itu amat sangat marah, sehingga kan asap yang dikeluarkan sahaja sampai 3 cabang. Bahkan ia sampai melemparkan bunga api yang begitu besar dan tinggi ke atas. Maka saat itu, hadza yaumu la yantiqun. Ini hari mereka tidak dapat berkata-kata. So ahli neraka pada ketika itu tidak dapat berkata-kata sedikit pun. Ya. Mungkin kita ada membaca ayat yang lain, ya, di mana ada juga mereka mengucapkan kata-kata. Maka ini tidak bercanggah, kata para ulama, bahawa mereka nanti di akhirat memang ada pada waktu-waktu tertentu mereka boleh mengucapkan perkataan mereka, tetapi dalam keadaan-keadaan tertentu mereka tidak diizinkan sama sekali. Ini berlaku kerana perjalanan di padang mahsyar atau di akhirat itu masa yang begitu panjang. Bukan sekejap. Ya, bukan sekejap perjalanan di akhirat itu. Ya, dia perjalanan yang begitu panjang. Di padang mahsyar sahaja sangat lama. Jadi dalam masa itu ada
pada masa tertentu mereka ini diizinkan Allah untuk berbicara, tetapi dalam masa tertentu pula mereka tidak diizinkan Allah. Ketika mereka sudah Allah perintahkan, masuklah kamu ke dalam api neraka Jahannam, hadza yaumul la yantiqun. Pada hari itu mereka sudah tidak dapat lagi berkata-kata, ya. Kemudian Allah Ta'ala sebut pada ayat 36, wala yu'zanu lahum faya'tadhirun, dan tidak pula diizinkan mereka bercakap, maka mereka tidak dapat meminta maaf. So pada hari itu, selain mereka ini tidak bercakap dan tidak diizinkan pula mereka untuk membuat alasan. Dah tak ada dah. Tak ada alasan pada ketika itu lagi. Dan tidak diterima alasan lagi. Intahat furasu qabulil i'dzar. Sudah terhenti diterima alasan. Dah tak ada alasan dah pada ketika itu. Furasul i'tizar fid dunya faqat. Alasan, kesempatan untuk mengajukan alasan-alasan tu hanya semasa hidup dekat dunia ini sahaja. Di akhirat dah tak ada dah. Ya. Di dunia ni kita mungkin boleh buat macam-macam alasan kenapa kita tak buat, kenapa kita begitu, ya, dan lain sebagainya. Tetapi di akhirat itu sudah tidak ada lagi. Jadi mereka pada ketika itu tidak dapat berkata-kata sama sekali lagi, ya, dan tidak dapat pula diizinkan mereka bercakap, maka mereka tidak dapat meminta maaf ataupun menyampaikan pelbagai alasan-alasan. Sudah tak ada lagi. Baik, kita teruskan ayat 37. Allah Ta'ala berfirman, wailun yawma idzil lil mukadzibin. Kecelakaan besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan hari akhirat. Ya. Ini ayat yang berulang-ulang dalam surah Al-Mursalan. Sebanyak lebih kurang 10 kali Allah Ta'ala mengulang-ulang wailu yawma idzil lil mukadzibin. Ada ulama, sebagaimana saya jelaskan sebelum ni, ada ulama memahami ini pengulangan kerana Allah ingin menekankan bahawa orang-orang yang mendustakan, terutama mendustakan akan hari akhirat, itu akan mendapatkan kecelakaan besar. Tetapi ada juga ulama menjelaskan bahawa wailu yawma idzil lil mukadzibin dekat sini diulang-ulang Allah Ta'ala sampai 10 kali kerana Allah Ta'ala ingin menunjukkan bahawa dusta itu sangat banyak jenis dia. Sangat banyak jenis dia. Maka ada mendustakan tentang azab tertentu, tentang masa tertentu, dengan proses tertentu. Maka Allah Ta'ala pun mengulang-ulang perkataan ini sebanyak 10 kali kerana Allah ingin menegaskan bahawa setiap dusta yang mereka buat atau pendustaan yang mereka lakukan itu menyebabkan datangnya kecelakaan besar bagi mereka, terutamanya di akhirat nanti. Baik, kita teruskan ayat 38. Pada ayat 38 Allah Subhanahu wa taala berfirman, hadza yaumul fasli jama'nakum wal awwalin. Inilah hari pemutusan hukum yang menentukan siapa yang benar dan siapa yang salah. Kami himpunkan kamu bersama orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Allah mengatakan bahawa hadza yaumul fasl. Inilah dia yaumul fasl. Yaumul fasl itu nama lain daripada hari kiamat. Apa maksud yaumul fasl? Hari di mana Allah Ta'ala memutuskan atau memberikan keputusan bainal khalaiq, di antara makhluk-makhluk Allah. Jadi Allah Ta'ala memberikan keputusan di antara makhluk-makhluk Allah Ta'ala ni, atau di antara kita manusia ni nanti pada hari kiamat. Ya. Di sanalah Allah Ta'ala putuskan. Maka di dalam Al-Quran Allah Ta'ala mengatakan, innallaha yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun.
sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memutuskan di antara kamu pada hari kiamat tentang apa yang kamu perselisihkan. Dekat dunia ni semua orang mendakwa bahawa dia melakukan perkara yang benar, keyakinan yang benar, ya, amalan yang benar. Orang lain juga mengatakan perkara yang sama. So bila dia akan ada keputusan siapa yang betul, siapa yang salah? Nanti di akhirat. Di akhiratlah nanti Allah Ta'ala akan memutuskan siapa yang benar, siapa yang salah, siapa ahlul haq dan siapa yang ahlul batil. Maka hari kiamat itu disebut nama lain dia sebagai Yaumul Fasl. Maka dalam surah An-Naba juga Allah mengatakan, Inna Yaumul Fasli kana miqata. Sesungguhnya Yaumul Fasl, hari di mana Allah Ta'ala memutuskan hukum atau memberikan keputusan di antara manusia atau hamba-hamba Allah Ta'ala, itu telah ditetapkan Allah Ta'ala masanya. Ya, jama'nakum wal awwalin, kami himpunkan kamu bersama orang-orang terdahulu. Maksudnya jama'nakum fihi, kami akan himpunkan kamu pada hari Allah menetapkan keputusan tadi, itulah hari kiamat. Ya ma'syara kuffar hadhil ummah, wahai orang-orang kafir, wahai sekalian orang kafir daripada umat ini, ma'al kuffaril awwalin minal umamil madiyah, bersama-sama orang-orang kafir yang terdahulu dan umat-umat terdahulu. Jadi nanti akan dikatakan kepada orang-orang kafir yang mendustakan akan hari kiamat, akan hari kebangkitan, akan dikatakan kepada mereka, jama'nakumul awwalin, kami himpunkan kamu wahai orang-orang kafir bersama orang-orang yang terdahulu dari kamu. Maksudnya kalangan mereka orang-orang kafir. Ya, ini bukan berarti orang yang tidak kafir tidak dihimpunkan Allah Ta'ala. Semua juga akan dihimpunkan. Cuma pada ketika itu golongan kafir akan dihimpunkan bersama dengan orang-orang kafir. Orang beriman akan dihimpunkan Allah Ta'ala bersama dengan orang-orang yang beriman. Ya, maka saat itu akan dihimpunkan Allah Ta'ala orang-orang kafir semua. Ya, orang kafir daripada kalangan umat Nabi Muhammad, ya, atau kaum yang didakwahi Nabi Muhammad, dan juga orang-orang kafir daripada kalangan kaum nabi-nabi terdahulu. Sebagaimana kita ketahui, orang-orang yang ingkar dengan dakwah para nabi ini bukan sahaja umat Nabi Muhammad, tetapi juga umat-umat terdahulu. Maka semua mereka nanti akan dihimpunkan Allah tanpa ada yang tertinggal seorang pun. Ya, wa yawma nusayyirul jibal fataral arda barizatan wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada, kata Allah. Kami himpunkan mereka tanpa ada seorang pun yang tertinggal. Tak akan ada, semua masuk dalam himpunan itu. Baik, kemudian Allah Ta'ala berfirman pada ayat 39, fa in kana lakum kaidun fakidun. Oleh itu, kalau kamu ada sebarang tipu helah untuk melepaskan diri, kata Allah, maka cubalah kamu lakukan terhadap azabku. Masya Allah, ini satu cabaran daripada Allah Ta'ala yang tidak mungkin dapat dilakukan manusia. Fa in kana lakum kaidun, jika ada kamu mempunyai sebarang tipu daya, cara, taktik, ya, fayakidun, maka lakukanlah tipu daya itu supaya kamu lepas dari azabku, kata Allah. Tetapi tidak ada sesiapa yang mampu pada ketika itu. Ya, tidak akan ada. Berbeza dengan di dunia. Kalau di dunia ni mungkin ada orang dengan cara dia, dengan tipu helah dia boleh selamat dari hukuman dunia. Tetapi di akhirat tak ada. Buatlah apa jua tipu daya yang ingin kau buat, tak akan mempan. Kenapa? Allah Ta'ala itu tak dapat ditipu. Ya, fayakidu laka kaida wa akidu laka kaida, kata Allah. Ya, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Allah Ta'ala tak boleh ditipu. Maka Allah Ta'ala suruh, kalau kamu ada sebarang tipu daya, helah
sehinggakan kamu boleh selamat dari azab Allah Ta'ala, cubalah buat. Tapi tak akan mampu. Maka Sa'id bin Musayyab disebutkan dalam satu riwayat, ketika ada seorang budak kecil membacakan firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Mursalat ni, ayat 39 ni, fa in kana lakum kaidun fakidun, yang berarti oleh itu kalau kamu ada sebarang tipu helah melepaskan diri, maka cubalah kamu lakukan terhadap azabku supaya kamu lepas daripada situ. Ketika Sa'id bin Musayyab mendengar ayat ini dibaca, beliau berkata, Allahumma la kaidali, ya Allah, sesungguhnya aku tak ada tipu daya, wala quwwata illa bik, dan sesungguhnya tidak ada kekuatan melainkan apa yang kau bagi, wala haula wala quwwata illa billah, dan sungguh tiada daya dan upaya melainkan apa yang Allah Ta'ala bagi. So tidak ada manusia yang akan mampu melepaskan diri mereka dengan tipu daya helah daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ayat 40 Allah Ta'ala mengatakan lagi, wailun yawma idzil lil mukadzibin, kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang mendustakan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagi orang-orang yang mendustakan akan hari akhirat. Ya, baik, saya ingat kita cukupkan, kita tangguhkan kuliah kita pada hari ini, ayat 29 sehingga ayat 40 surah Al-Mursalat. InsyaAllah pada kuliah yang akan datang kita akan sambung ayat-ayat berikutnya, dan insyaAllah pada minggu hadapan kita boleh khatamkan surah Al-Mursalat ni insyaAllah sebagai surah yang terakhir daripada juzuk yang ke-29, dan selepas itu insyaAllah kita akan cuba bahaskan pula tafsir dan tadabbur juzuk yang ke-28 insyaAllah ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita bahaskan pada hari ini dapat kita faham dengan baik, dan Allah Ta'ala kurniakan kita taufik untuk mengamalkan dan sentiasa merenungkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala ni, sehingga akan dapat menambah amal-amal kebajikan kita dan menjauhkan kita daripada segala maksiat dan keburukan yang dapat menyebabkan kita masuk ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang baik daripada Allah, segala yang kurang daripada saya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.